Paglebih katawag terima kasih doy ka bari Tuhan. Kumuhalani kasubali panorangon boy pehita riya palur nalaho mga alupalop bakit hinaholongan ni Tuhurta. Napaglusi pa ingat kanani kubay na siyang magbaduka pintal kami pupus bungkila sinitan kami X-Pulusada pintal kami si Bilaki Nagpitu turang kami si Libero 4 turang ipal mulai kini benakan acara eda